Anei ramh khat phung ngang he. Bichon nang phung ngang mei. Hei de. Kalang kilou tu kha. Hei de. Thau tu zi khang mei bi ta. Alei ta ban ra. Sas. Bisiang. Kazu ru phung ngang hei si kalan ki tu kha. Lusua, lusua ngam ma pat na tu dat, lup, lup ma pat tu dat ma khang ni. Kalan tuang refreshment. Mei bi ruina, ganimei pei tuang. Meipui nunc rui ganv khiang khang tam kasiamhlouna. Ngai rang guay lui the, kum ti ngai khang, tak tu. Che hei no ta, hei no, hei no ta. Bam church khou rui bammei, Sibon guay. Rui ta pey ta maximum rate rui tiilou e. Amu rui mu rui se lu di o. Last 2023 khou tei, aniu phey e tiki, kandih tuang problem masa nai zaeng rui na, kaganv tingsaeng na, social gathering sw ram khe. Service tei luaina, kaganv sa na khou la la la, kandih tuang problem nai zaeng rui na, tha za. Tat khang kaganv tang dram ho. Oh, kai nguang a ngai sui na ngai ta ta gai ta ra cha. Thunku hak ding de. Thunku trui, thunku pandai ding he. Khai, ama ta ram phui bui ma guay khang kat pat tu ane tilou e ki kakhang ram khat si ni tilou dang mai ge. Puk ngai na ngai sui na ngai ba mos lou de. Thunku hak the na rammei guay salou e sa de. Wait. Oi, kadat di ke. Kha. Thunku hak ding the si. Akang kung ni e king niw kalou maning sa. Jamlu, thunku de. Ada four. Pa thunku hak ding de. Ngai sui na ngai ta da gai ho. Ngai sui na ngai ta da gai ho. Mi su pani hi de niw ta. Date 4 nung ngang pan he. Pa thun ku de. Niu rui ngai chuina ngai da kai ho. Pau nai tlam sw mak kum di e, thun ku hi de. Karuak si ngai mun ning. Ngai sw ni. Ane. Ning he kum ning e. Ngai kazi ding he. Ngai suina guay hang ning si. New Year khang niw ta miss sw puni he. Miss sw puni he, aniw le sarin nang tom sai gai nang niw tha da trum ki. Aniw miss sw puni ni he. Tang gayna mi tuang phuamling khou ngai chamlou khang kaimei zaeng khou rui. Mpeyna aniw tuang phung a hei mapung phana neihla zaeng gay daihmei la taw bammei hei. Kaniw kailouna Ravguangc rui nzianna chaeng zayloumei paan khou rui the twmei kaniw ta thuanc kumei le kazauhna. Mi tuang latkaeng na hei. Ma sa thuanc kumei tuang latkaeng swna saloumei tuang the kaniw khang ni. Duan gaymei, neihla zaeng gaymei, tingsaeng zaeng khang Ravguangc rui ndui ndamei tuang suaihiam. Laatowna, panty nung singna, lungcna, hei khou sung gay kaluaimei tuang panty hei. Ravguangc rui kaniw khang ni suaihiam daina tiiloumei sw kan diu twmei hei duina na kumna kakaeng hei kaneina saloumei tuang the thuanc ku the. Kan the. Tat kanina bam ding the. Tat kanina bam ding the. Tat sang ta pun ding he taw mu. Driver pu kamei khou how de chu. Ama na ma kai he. Kai khwan mam pun. Mangai gay ra kha. Mangai gay ra kha. Safe journey de. Zian hak ding he. Zian hak ding he. Kabam ta na ni kapa da trap mak ram. Ngai suina ngai ta da gay hu hei thuanc ku pandai the. Ta tha, ta tha. Sas bam duhmei lang tei zian ning de. Apou ta kum e ganv kata anam mak ram manuhmei ne. Sa da ro. Sa da ro. Hei, sa da nu mak kha luai ka ti ke. Tau tho. Tingthay tu pheng mam dat the, za pang tangam kan twna. Bam gay gaymei thiak sa thau ra khou na sw bam gay hi si. Khou ruina nanglakmei party, thauna gaymei party, church tuang audit. Se bam kau de he, azuan nunc ta parap lena. Thak ni thak nak mak ning e, twna ganv guay ha. Thauna ram guay, taanv ram guay. Nzian, nzian ta the. Na sinloumei aniu guay tuang taanv duan le, aniu guay tuang pumc du kaguay hei. Aniu guay kaipouc Ravguangc sinloumei sw khou mei guayna. Hei rui, BOF guay. Audit luailouna tau hei, annual meeting. Kahap na puni he. Mansei raumei nde sui hak tuang de de, aram tau sit mak tuang sw la riu hei, how guay. Hei hang pang di hei, si chap chapmei. Maths calculator pang de hei sw bang gay guay si. Hang ta si, secretary pui ni sui hak bam ta si. Mansei raumei nde. One man army sin de kha kha swmei. Tau tho taanv guay luailouna, kai pat dat the. Audit ni luai the, annual meeting ni luai the. Pastor quarter the si. Hei kai aram Emmanuel mei nunc ruina. Nzianna talou tuang he pastor kai bam khang. Compound ruina. Tau SM pastor kai ruina compound tii patlouna. Talouna lungc bam tuang he. The hei kai ni zian si he. Memories mpeyna nai the, ryanramei, amanmei, neihloumei, zaengsimei, kaimei, kumei, kaguay hei mpeyna experience na. Hei kai khou lungc a bammei tuang the, phuamlingmei guay rui zianna hei ni talou tu ding e, anei ho tan thay mak ning e. Phuamlingmei ramh phuih bammei guay rui zianna tan chuyna talou nai bam gayna bam the. Hei kai daeng guay hei lau tana bam tuang hei si. Church mei tuang lau swna. Lau daw lana. Kai mak khou na bang min zin zinna ni. Nungai hakna zian hak tuang de. Nungai hak tuang de nam de tiki hona ni. Bam guay nuh khang mpeyna phuamlingmei guay rui bam guay nuh khang kasiamhlouna. Bam chu zwna akai hei bam chui hakna bam guay hakna bamlou he. Phuamlingmei guay ta ni thuanc ku the. Zauclouna bam gaymei guay aramh phuay buaimei khang ni ningtowlou bam pu o. Mpeyna thiammei, alau liangmei tuang phuamling bam sini, bumaengh khou ni, hakchaeng khou ni, mature swmei tuang phuamling swna, Ravguangc tuang guangcdic tidai bammei khou ta kadam daina laumei phuamling sw khang, mi guayna rui hei nei khou louna bam o, machuanglou bam pu o twmei ha. Salou dammei tuang the, thuanc ku the, mi guayna khang gaymei tingzin.